Hi, Thil Ṭha Si channel si nan zaten cibai kan lo buk. Tuni tiang thazaang in pek i like siseh, comment siseh, share siseh, subscribe nak thawn thazaang in peknak parah tampi lungawinak kan nei. Tusun caan khalah Siamah Run Nem Zing hmangin kan theih ṭulmi tete nauhak thu thawn pehpar aw in kan rak ngaitlang ding. Ani hi Siamah Run Nem Zing a si i Minhlah khuami a si. Cule innsang nei in fate unau hnih an nei. Tu hi ani hi LFECCD project manager a si, LBA zungah a to. Cun annih an hnaṭuannak hi CBANA nubu pawl i cangvaihnak hnaṭuannak a si i an parah tampi lungawinak kan nei ti tla kha hitawk hmun in kan sim thei duh. Cule ani hi Minhlah ECCD Center ah 2001 ihsin 2004 tiang full time in rak ṭuansak dah i cun 2005 ihsin KPB timi Kinder Project Burma timi kha ECCD hmun lai ah ṭawan khan in in rak ṭuansak i a zate in nauhak tualleng tlawng i a ṭuanmi hi kum 18, si, kum 18 leng lai ṭuantu si i kei khal in ka siamah a si i ka guide khal a si, ka u khal a si, a hnen ihsin tampi ka zir ngah. Cun 2006 ihsin Kalay Falam ECCD trainer khal a ṭuan i zirhtu nu le pa committee meeting ti ve khalah sawm theih ringring a si, ziang tik lai caan khalah ti khal kan sim thei duh i cule CBC khalah ECCD trainer a si i cun ani hi ziang tik lai caan khalah amah ten muanman tin nan kan ti amah le mah a ziang si thazaang lak awk ringring amah ten zir ringring mi a si i kum 10 leng lai muanman tin nan kai ringring tu khal a si. Tuni ah hiti vek i caan in peknak par tampi lungawinak kan nei. Si, lungawi tuisun caan ah Thil Ṭha Si in hiti vek i live an hluanmi ah ECCD project thu thawn pehpar aw in le nauhak kilkawi dan thu thawn pehpar in sim ngah thei le midang hlawm ngah thei tikcu le caan ṭha in pek hi ka lungawi zet ti kha hmaisa sim ka duh. I Siamah Julie nih miksetnak ah a relmi kha LFECCD timi te kha malte sim ta ka duh. I LFECCD kan timi cu Lairawn Falam Early Childhood Care and Development tiah a sau zawng cun kan ko i khakha a tawi zawng in Lairawn Falam ECCD tiah kan ret. I cumi Lairawn Falam ECCD in a tumtahmi cu kan Kalaymyo ne sung i a ummi kohhran thleidan um lo, tualleng tlawng a neitu hmuahhmuah kha Falam ṭong hmang a si hnuhnu cun nauhak kilkhawinak lamah pitling sinsin i ṭhangso sinsin dingah ti i pawlkom dinmi a si. I a zung kha LBA hrambun kan ti ko nain kan ṭuannak ahcun kohhran thleidan um lo, mucu tualleng tlawng a neimi pohpoh kha khatawk ah an ra tel si timi te kha. Asinain ziangmi te dan kan nei ti si le cu, cui tualleng tlawng kha nau um tlawng i a neihtu si loin ECCD timi nauhak kilkip ṭhansohnak thawn a kilkhawitu, a zirhtu tlawng pawl lawng kha hi kan committee sungah kan teltermi si ti te kha sim hmaisat ka duh. I cumi sungah kan Kalaymyo ne ah 2019 kum cem tiangah tualleng tlawng hi tui LFECCD kuttang sungah tlawng 44 a um. I cui tlawng 44 cu a myo ne cun myo ne panga a huap ah a cang. Kalewa an tel, Khampat, Tamu an tel, Khampat pahnih si tikah, cule Gangaw, Kanyuata an tel, cule Falam myo ne ihsin pakhat tel. Cumi si tikah Kalaymyo ne thawn myo ne panga pawngkhawm aw i ding kan si timi te hi tlawng 44 hi. Cumi ah kohhran zawng in a si le cu PCM tel, IPC tel, AG tel, cu thlu in Baptist si, cu thlu in Gospel si. I kohhran dang khal a tuah thei pohpoh kha cu hi Falam ṭong hmang a simi cu kanmah hnenah ziangtik lai caan khalah kan hmuak ringring, ṭuantlang dingah kan timtuah ringring timi te kha sim ka duh. I 2019 kum cem i kan cazin vek a si le kan tlawng 44 komkhawm aw ah hin tlawngta hi 1778 kan um i, zirhtu siamah hi 109 tluk kan si i, i cui 109 lakah siamah Julie tla tel ve. Kan lungawi zet, Bethany ECCD Center ihsin timi te kha run sim bet ka duh. I cumi ah ECCD timi thu thawn pehpar in tuihsun ah a hleice in run sim ka duh. I mi tampi in ECCD kan ti ve tein hla tuk dingah kan ruat, a si lo si le khon tharpi ah kan ruat. I Khristian hrangah cun a thar in ka ruat lo kei cu. Luk bung 2 cang 52 hrambun kha si. Jesuh cu taksa in siseh, fimnak in siseh, a ṭhang vivo i Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha a ngah timi te kha kan fale pawl taksa, thinlung, an thluak, cun an nuncan ziaza, fimthiamnak lam khalah kilkip bangran te ṭhangso ding i kilkhawi tlangnak kha hi ECCD in a huapmi si. I kan rampi a cozah lam in kan rel si le ECCD cu zo ṭhan ah an kaiter ti si le cu လူမှုဝန်ထမ်းကယ်ဆယ်ရေးနဲ့ပြန်လည်နေရာချထားရေး ti i Mirang in a tawi zawng te cu DSW zung in hi ECCD hi a kai. I cumi ah ziang ihsin a kai thok ti si le cu ECCD kha khuisin an huapter ti si le cu nau a paitu nu naute pum sung ihsin kum 8 tiang kha hi ECCD ti si. I kan Lai ṭong a si le cu tualleng nauhak ti ven te si nain ECCD in a huapmi cun cu pai laimi naute ihsin kum 8 tiang kha himi ah a huaptermi si, rampi a cozah khal in. Curuangah tu naite, a naivai bik in kan ti si le cu COVID-19 ruangah rampi a cozah in naupai pawl bawmnak a pek tikah ṭhana dang in lak loin လူမှုဝန်ထမ်းဦးစီးဌာန in naupai pawl bawmnak a pekmi kha hi ECCD thawn pehpar in a hram thoktu an sinak kha an langter duhnak a si timi te